Oi, kacheko pu kasuharlung kecham si keder aret lo ho. Tangte langni jo non si chambom lang. La asap sovet akasuharlung ta la-an der nangji ma cham serak rasa ke-erdang tha nangno che-ek lo ma? Ba sarpi bang ta ketong thekthelo tangei po arta ta kavedet lang le buji melo nang ta ho. Abidi ta avelang non het a-ososo lang le kosonsi eli arleng kethe atum ason ketong thekji mati. Nang nangdodunjoi sarbura echet ta lam nangbujai ri nephan chinilo bo. O ni neke school kedam nangji apor lo lasi kosonlo? Pini kedun nangnelo sale pamen serak noi kang-ik lo ho. Ba sarpi kopusi kapajoi aret lo school le kopusi dun nangnelo pu hailo nangke. Arei nang kopi apotsi kai amat angbong nangchejok dunver mati ha phoset chidei. Nangning arlo terpik nang kopi apotsi chepakak ingtungtedet lo non anta. Natlo nening arlo keter ke nangtheklong ma ha ningje thap aret he nang. Kache aphan nangkelang selet aret ke esopi kali bang ahem a-oso pu apotlo bonsengke. Esopi kali pusita ehem chobipon tangdet ke etum alongsi arpu dolo sarpi munthi chetha. Bang apei apo atum ke pathek nang pare nang pusi ha inglong pen dak thoi anta nangchobidunlo sarpi. Bonta jongsi etum pathekpipe parepipe pulote etumsi epap dokokpo sarpi. Bang asomar aphan kapathekji kapareji puke kelunai abang lo ho. Esopi kache aphan ta chingtungjinlo kache apo neke. Chingtung ta kopujilang sarpi, esopi ketheksi kenang kejong hele chingtung sita, ning chepa ningdinglo nang sarpi. On malom kachingtung litchet ti sarbura chonghoi ne mek ta jang thekthe kachingtung. Lahei esopi aphan kachingtung pen ke ning chepa-oi nangnelo sarpi. Etum kethekthe anta melo sarpi, esopi ang kethek nangpo, doctor engineer nangman nangpo. Pei netum ke laso ahem ke nangdodun thekthelo bon nangning oiri asap ta. Ahok lo ni nelitum ke laso ahem nangdodun thekthelo, athe nelitum ajoine si laso ahem monsam avedetlo. Dam nangnelo ti nangtum damjui te neke kosonsi kedo thekjilang ma po do thekthelo neke. Hemem isi amehi puke dobompo lason ke chebohong bom chemebom nangpo. Munhei nangtepo nangkepu alam ke nangning chebiri ehin karju, ehin ke patet phlot noi a-oso si lapulo lake. Bang sangkur ta lasonsi chobo chebomlo chebohong bom chemebomsi dodunbomlo madu ahem ta chebohong hepin puke avelo. Jong hele nangkhangdun sitame netum ke laso ahem pen damvekpo ni nangning oiri. Athe mo arnisi ke netum ta hemprek dovek jokje lasi non pensi hemprek kedoji aphan chesikpo pulo. Pei, bihe ahut ke ne nanglam arjupik sitame, non ke nanglam patepe nangkokpo, sorry pei. Lapen ke bihek ahut ke netum ta korte chinghonpik sitame, non ke korte angbong ta chebohong nangkoklo, sorry pei. Oi kopi apotsi etum aphan ke arloso atum aning nangdok bang avedetlo to ko nangputha. Non malom okorjang ke hor kejun biri kemong ari somarsi aning kedok leko, etum aphan ke natsi aning nangkedokjilang ma. Lapen ke dress sitame theham hum janghum hamsi chingthangdun nangji anke okorjang atum ta aning nangdokpo. Etum ta pini pen ke hor biri kerim pangcheng nangkok anke Manja Market jangham hum a-dress chonamdun nangkok. Lapusi kemepo ko chenam ta etum ta longpen pajok khrai nangkok anke chesophoi nang. Non malom apirthe ke parlin phit ajat di, eli thang cho tapte jun tapte atum aphan ke arloso atum ta aning nangdokde ko. Sita la hor kejun amihi lophai atum aphan ke arloso atum ta chethi set chiti ko prekdak ajat. Anke la amihi dam longpen pajok khrai chapri hi type atum aphan ta lo tiko, you are so handsome puji. Nang arta ne kon avelangsi arloso alam chethanji ke, ahi ne kon cheven thek vangvelang sala. Bahte pi netum ta nehi ke cheven thek etlo mati ho, oso onger kalilo ke nangpatherak aret ma nang ta. Kulat dam tharam sing nang ik aphan voti nangpidam thada. Dampo kolo tangka le nangpinoi ho katvirvirpo. Online nangsenpo ne damle damserak non da paderinoi.